Ces lawv lam nyob ua cas lwj sib ib ua npua ti aws los mus tau ntev niaj ntau xyoo tom qab, txawm nyob los mus muaj ib tag kis, ces tus nyab ntawd txawm tau hais rau tus txiv yawg tias, Txiv, koj los mus rauv taws rau lauj kaub mov no na es kuv yuav mus pub qaib pub npua. Ho tus txiv yawg mas tshuab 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 txog siav qhi qhov cub twb tsis ciaj. Ces nws chim ceev ceev ces nws kuj txawm los mus siv zog tshuab lub qhov cub. Tus nyab ntawd txawm siv siv zog tshuab lub qhov cub ces ua rau tej me tshauv liab ploog hauv lub qhov cub ntawd, nrog rau tej me ncaig tej me txim taws tej ces plov nkaus rau leej txiv lub ntsej muag. Ces lub qhov muag ntawd ces tshauv thiab txim taws tej ces nkag tag rau hauv li lauj, ua rau mob li mob cuag kub hnyiab xwb. Koj mus qhov twg lawm koj pab hais kom los mus saib kuv lub qhov muag soj, es kuv lub qhov muag mob mob heev li os. Tus nyab npau npau taws thiab tawm mus rau sab nraud kiag. Ua li cas txiv yuav mus dag luaj li, kuv tshuab taws xwb mas txiv niam tias nkag tag txiv lub qhov muag li lawm. Mus saib thiab saib puas tau dig thiab os, ntshe dig tag lawm pob. Kom thiaj li ceev nrooj los mus saib kiag ces tus leej txiv lub qhov muag ces liab ploog. Tus leej txiv thiaj li tau hais rau tus me tub ntawd tias, Me tub, koj khiav khiav mus nram hlob Nyiaj Mas, es kom hlob Nyiaj Mas pab tuaj mus khawm koob tshuab kuv lub qhov muag thiab seb mob rau heev lawm kuv ua tsis tau li lawm. Tus me tub thiaj li ceev nrooj mus rau pem nram tus hlob Nyiaj Mas. Mus txog rau nrad thiaj li mus hais tus hlob Nyiaj Mas tuaj txog tuaj mus tshuab peb zaj tag nrho, ces zoo nkaus li tias lub qhov muag ntaug zog lawm. Ces thaum no tus hlob Nyiaj Mas ntawd thiaj li tau hais rau tus nyab ntawd tias, Me nyab, es tsis txhob cem tej laus ua kub ua heev li ko rau tej laus lawm, ua li ko mas yuav npam yuav khaum yus. Ces thaum no ces tus nyab no txawm npau taws, txawm tau hais rau tus hlob Nyiaj Mas no tias, Hlob, ua li cas koj nyob koj vaj koj tsev koj tsis nyob koj twj ywm, es koj yuav tuaj mus cem kuv ua tus dab tsi? Es koj niam pom tias kuv tsis hlub txiv ntag. Qhov no tsuas yog tias kuv tshuab taws txiv los mus ncaim nkag txiv lub qhov muag xwb, tsis yog kuv tsis hlub no hlob na. Koj hais li ko no mas saib tsis taus kuv, kuv tsis txaus siab rau koj ntag. Yog tias koj hlub txiv npaum li koj hais ko, ces koj kuj coj txiv mus nrog koj nyob mus khwv rau txiv noj los pob. Ua li cas koj tseem tso txiv nrog wb nyob thiab, nyob tsam li tias wb hlub tsis tau txiv? Ces lub sij hawm thaum no tus hlob Nyiaj Mas no thiaj li tau hais rau tus nyab no tias, Me nyab, tsis ua li cas los mas nyab, yog tias tub neb yeej hlub hlub txiv lawm no ces tsis ua li cas. Ces hais li ntawd tag no ces tus hlob Nyiaj Mas no nws kuj txawm mus tsev lawm no na. Lub sij hawm thaum tus leej txiv mob mob qhov muag li no lawm thiab, nws ua tsis tau teb thiab yuav tau nyob rau hauv tsev tos noj tos haus lawm xwb. Ces tus nyab ces ntxub ntxub tas zog lauj. Thaum no ces nkawd tua qaib noj tej los nkawd noj nkawd lawm xwb ntag, tsis pub rau leej txiv noj, hais mov ntsis dej rau leej txiv noj lawm xwb. Ces lub sij hawm thaum no tus leej txiv zoo li no lawm, nws yuav mus ua tsis tau noj tsis tau haus lawm, yuav tau nyob rau hauv vaj hauv tsev lawm xwb. Ces yuav tos tus tub tus nyab khwv tau li cas noj li ntawd lawm. Txawm ua rau tus nyab mas npau npau taws tas zaj tas zog. Ces lawv twb ua lub neej nyob nyob los mus tau ntau lub xyoo tom qab, lub sij hawm thaum uas tus leej txiv no laus zuj zus, ces txawm ua rau nws lub qhov muag ntawd cia li tsis pom kev li lawm no na. Lub sij hawm thaum no yuav ua dab tsi los yeej ua tsis tau. Yuav mus tso quav tso zis los kom tus me tub tuav mus, yuav noj mov no los kom tus me tub pub lawm xwb. Ces nyuaj nyuaj tas zaj tas zog ces tus nyab ntawd los kuj ntxub ntxub heev li thiab. Nyob los mus muaj ib hnub ces tus nyab ntawd txawm tau hais rau tus tub hais tias, Koj txiv na, txiv zoo li no lawm ces kuv rhuav dhau lawm. Yog koj tsis coj txiv mus nrauj zoov no ces kuv tsis nrog koj nyob lawm. Seb zaum no koj yuav xaiv txiv los seb koj yuav xaiv kuv xwb. Yog koj xaiv txiv no ces koj nrog txiv nyob, kuv coj cov me nyuam no mus lawm, kuv tsis pub ib tug me nyuam no rau koj li os. Ho yog koj xaiv kuv no ces koj kav tsij coj txiv mus nrauj zoo rau ib qhov chaw twg. Ces thaum no Kos thiaj li tau hais rau Kos tus poj niam ntawd tias, Ua li ntawd los mas, yog li ntawd ces tos zoo caij zoo nyoog tso kuv mam li coj txiv mus nrauj zoo. Ces tus leej txiv lub qhov muag dig xwb tiam sis mas lub pob ntseg twb tsis tau laj. Ces nws paub lawm hais tias ntshe ib hnub twg ces ntshe tus me tub yuav coj nws coj mus nrauj zoo xwb ntag. Tiam sis mas nws kuj tu tu lub siab thiab ua lub neej nyob tsis pom lub ntiaj teb ces nyuaj nyuaj lub siab. Ces cia nws ua siab rau tus tub thiab tus nyab ntawd coj nws coj mus nrauj zoo, nws ua siab tuag no na.